بعد ذلك من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه صلاة ربي وسلامه والأتمان الأكملان على سيدنا ونبينا ومولانا وشفيعنا محمد بن عبد الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله ومن والاه كما صليت وسلمت وباركت ربنا على آل سيدنا إبراهيم العالمين إنك حميد مجيد اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم اجعلني وإياكم من الفائزين فضلا منك ونعمه إذا إن شاء الله سبحانه وتعالى مع الباب 80 من كتاب رياض الصالحين باب وجوب طاعة ولاة الأمور في غير معصية وتحريم طاعتهم في المعصية Alors, inshallah, subhanahu wa ta'ala, depuis le chapitre 80, les jardins des vertueux, l'obligation d'obéir à ceux qui détiennent le pouvoir tant qu'ils n'incitent pas au péché ou bien tant qu'ils n'incitent pas à la désobéissance de Dieu, subhanahu wa ta'ala. Ala ayyin hadha al-bab, la nadkhula fi tafasilihi, law fi waqi'ina ala wajh al-khusus, la ya'nina bi shay' al-kathir. Fa ya'ni. على وجه الخصوص يعني مجتمع المسلمين الذي يختارون فيه من يولي أمورهم فالقاعدة الشرعية هنا في الآية الكريمة واختلف أهل العلم وإن كان الجمهور له رأي فيما يتعلق بهذا الأمر الآية التي تتحدث عن هذا الأمر باعتباره أمرا إلهيا هنا تختلف الأفهام. Alors on va pas rentrer dans les détails dans ce chapitre parce que par rapport à notre contexte, ça nous intéresse pas d'une façon directe, surtout le contexte musulman où les musulmans sont responsables de choisir leur gouverneur. Et comment dirais-je, la relation qui devait être entre le gouverneur et la population dans une société musulmane. En gros, c'est toute une grande divergence, une grande discussion entre les savants sur cette relation et le verset du chapitre An-Nisa, les femmes, verset 59, c'est lui le noyau de cette relation. الذي يقول في الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فظاهر الآية يفيد الأمر بطاعة الله سبحانه وتعالى فهذا من الإيمان. والأمر بطاعة الرسول صلى الله عليه وسلم فهذا كذلك من الإيمان والأمر بطاعة أولي الأمر جعلها الله سبحانه وتعالى تابعة لطاعة الله وطاعة رسوله لذلك لم يفردها بالأمر بالطاعة في ذاتها لذلك لم يقل الله سبحانه وتعالى أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأطيعوا أولي الأمر منكم إنما قال مباشرة وأولي الأمر منكم هنا تبين للعلماء أن هذه الطاعة لأولي الأمر تكون واجبة ما دامت في حدود طاعة الله ورسوله إن أولو الأمر لم يتفردوا بطاعة خاصة بهم لذلك الله لم يكرر لفظ الطاعة قال وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولم يقل وأطيعوا أولي الأمر وإنما قال وأولي الأمر دون تكرير الطاعة أو تكرار الطاعة فهذا يدل على أن وأولي الأمر منكم طاعتهم تابعة لطاعة الله ورسوله فإن كانوا ممن يطيع الله ورسوله آنذاك تجب طاعتهم ويكون من المعصية عصيان أوامرهم وذلك ما سيذكر في الحديث وإن كان الإمام مالك يفسر أولو الأمر ليس بالحكام وإنما هم قال القراء وأهل العلم فأولو الأمر عند الإمام مالك يفسرهم بأهل العلم والقراء يعني أهل القرآن
طبيعه الحال الاصل ان يكون اولو الامر هكذا الاصل ان يكون اولو الامر من اهل العلم واذا كانوا غير ذلك فالامر كما قلت فيه تفصيل لاهل العلم. Alors comme je venais de dire le verset que les savants toujours présentent comme un argument pour l'obligation de l'obéissance de ceux qui ont l'autorité, dans le chapitre An-Nisa, le chapitre des femmes, le verset 59, Allah subhanahu wa ta'ala dit « Aux croyants, obéissez à Dieu, obéissez au prophète et à ceux d'entre vous qui détient l'autorité. » Ici, les savants, ils ont bien regardé les ordres qui sont venus dans ce verset. Il y a trois ordres. Obéissez à Dieu subhanahu wa ta'ala. Et l'obéissance de Dieu subhanahu wa ta'ala, ça c'est parmi les, ça c'est la foi. La personne qui n'obéit pas à Dieu subhanahu wa ta'ala, ça, sa foi, il n'est pas complète. Là on parle des musulmans, on ne parle pas de ce que les non-musulmans, ils n'obéissent pas à Dieu subhanahu wa ta'ala parce qu'ils ne le connaissent pas. C'est pour ça qu'on a commencé « Oh les croyants » ou bien « Oh croyants » et puis « Obéissez aux messagers ». Le verset a répété deux fois « Obéissez, obéissez ». L'obéissance de Dieu, hein, c'est tout ce qui vient de Dieu subhanahu wa ta'ala, il doit être obéi. Et tout ce qui vient du prophète sallallahu alayhi wa sallam, il doit être obéi, il ne doit pas désobéir. Désobéir au prophète sallallahu alayhi wa sallam, hein, c'est aussi parmi les grands péchés. Mais le terme obéir, Allah subhanahu wa ta'ala, il ne l'a pas répété dans le deuxième ordre. Il dit seulement « et ceux qui détiennent l'autorité ». Il n'a pas dit « obéir à ceux qui détiennent l'autorité ». Et c'est là où les savants ils interviennent pour dire que Allah il n'a pas répété dans l'ordre ce terme d'obéissance, ce qui veut dire que l'obéissance de ceux qui détiennent l'autorité, tant qu'il est dans le cadrement de l'obéissance de Dieu et de son messager. Ça veut dire, si ceux qui détiennent l'autorité nous ordonnent à faire quelque chose, dans l'encadrement où on reste toujours dans l'obéissance de Dieu et l'obéissance de son messager, à ce moment-là, on est dans l'obligation d'obéir à leur ordre. Mais si cette obéissance sort de cet encadrement, comme dans le titre, incite au péché, ou bien nous ordonne à quelque chose qui n'est pas ordonné dans la religion, ça, alors c'est là où les savants ils donnent l'autorité, ça veut dire sa valeur à travers ce sens. Ça veut dire s'il sort de l'obéissance de Dieu et de l'obéissance de ce messager, à ce moment-là, ils n'ont plus notre obéissance. S'ils gardent toujours dans ordre vient toujours pour réaliser l'obéissance à Dieu et son messager, à ce moment-là, la désobéissance aux ordres de ceux qui tiennent l'autorité dans ce sens-là devient un péché. Et pour l'imam Malik, lui, il explique ceux qui détiennent l'autorité. Ce n'est pas les gouverneurs, pour lui, c'est les savants. Parce que pour lui, automatiquement, que c'est les savants qui devenaient normalement détenir l'autorité. Ou bien, c'est eux qui vont dominer ceux qui détiennent l'autorité. Ça veut dire que celui qui détient l'autorité, normalement, il doit toujours avoir ses conseillers, il doit toujours se réfugier vers ceux qui ont la science avant de prescrire, si on peut dire, un tel ordre. Si ceux qui ont la science, ils n'ont pas confirmé à ceux qui détiennent l'autorité prescription, ils ne veulent pas la valider. لذلك حديث كثير جاءت في هذا المجال وعبر تاريخ المسلمين هذا الخلاف هو بالأولى أكثره سياسي مما هو فقهي. لذلك تجد في تاريخ المسلمين منذ سقوط الخلافة أو تحول الخلافة
من الخلافة إلى الملك، لأن تاريخ المسلمين مر عبر ثلاث مراحل. المرحلة الأولى هي مرحلة النبوة، ثم مرحلة الخلافة على منهج النبوة، ثم مرحلة الملك العاط، ونحن الآن في مرحلة الملك الجبلي. وهذا حدده النبي صلى الله عليه وسلم في كثير من الحديث، ومن بينها حديث الإمام أحمد. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: تكون النبوة فيكم ما شاء الله أن تكون، ثم يرفعها الله إذا شاء أن يرفعها، ثم تكون خلافة على منهاج النبوة ما شاء الله أن تكون، ثم يرفعها إذا شاء أن يرفعها، ثم تكون ملكا عاضا ما شاء الله أن تكون، ثم يرفع إذا شاء أن يرفعها، ثم تكون ملكا جبريا ما شاء الله أن تكون، ثم يرفعها إذا شاء أن يرفعها، ثم تعود تكون خلافة على منهاج النبوة، ثم سكت، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: الخلافة بعدي 30 سنة ثم تكون ملكا. هذه المراحل منها كان أهل يعني السلطة يختارون المذهب ويفرضونه على الأمة الذي يناسب ما هم عليه. لذلك تجد من الملوك العباسيين من فرض المذهب المعتزلي مثلا أو غيرهم. وكلما رأى يعني صاحب سلطة أن مذهبا فلانيا يميل إلى ما هو عليه خارسا، خاصة ما يتعلق بالخروج أو عدم الخروج على السلطان، فيتبنى طبيعة الحال. كما هو الآن يناقش الآن في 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 الكواليس على هذه الأمور في السياسة. لذلك قلت لكم في البداية نحن كواقعنا في أوروبا هنا لا يعنينا، لأنه هناك ما يسمى بصناديق الاقتراع، ويعني المسلمون كغيرهم من سكان هذه المناطق يعني يحتكمون إلى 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 هذا الأمر، وكفى الله فيه شر الخلاف بهذا الشكل. ثم نرجع إلى هذا الأمر لتبيين رأي الشرعي فيه في مسألة اختيار أولي الأمر. Alors je disais que à travers l'histoire des musulmans, surtout dans le côté politique, il y avait trois catégories, on est dans la quatrième, trois catégories de système, si on peut dire, de régime, si on peut dire. Le premier, c'est la prophétie. Le deuxième, c'est le khilafa, la khilafa en suivant la voie du prophète, du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Le troisième, c'est le mulk al-ad. Le mulk al-ad, ce qui veut dire que le roi héritier sa royauté à son fils, mais dans le comment dirais-je, la situation où l'umma il est uni, il est pas divisé en partie, en nation. Ça veut dire comment dirais-je, le père des musulmans, il y a un seul roi, mais il héritier à son fils. Et après, la quatrième étape, c'est ce qu'on vit actuellement, ce qui s'appelle le mulk al-jabri. Ça veut dire ce système, ce régime, qui a divisé la Oumma en parties. Maroc, Algérie, Turquie, Égypte, Saoudi, voilà, les Émirats. Avant, l'empire des musulmans jusqu'à 1921, l'empire ottomanite, et la dernière, ça a été, tout, on dit, le territoire musulman. Et le territoire musulman, comment dirais-je, ça a été même de l'Andalousie jusqu'aux Perses, jusqu'en Inde. Vous voyez, tout ça, c'est sous un seul régime. Après, quand ce régime-là, il est détruit, là, on a, avec la règle, on a pris les cartes, on dit, voilà, vous connaissez bien le Belfort. Tout ça, ça ne va pas de rentrer dans l'histoire, mais vous connaissez comment aujourd'hui ça devient des patchs aujourd'hui, des petites. Voilà. On met celui-là ici, celui-là là, celui-là là, celui-là là. Pourquoi ? Parce que la communauté
il a comment dirais-je, négligé la voix de Dieu subhanahu wa ta'ala. Et ça s'est confirmé à travers le hadith du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Rapporté par l'imam Muhammad, le prophète nous a dit, la prophétie va demeurer dans la communauté jusqu'à ce que Dieu subhanahu wa ta'ala le voulut, et après il va disparaître. Avec la mort du prophète, il n'y a plus de prophétie. Après la prophétie du prophète sallallahu alayhi wa sallam, il y aura l'origine de Khilafa ala min al-Junubwa. Khilafa, ça veut dire, c'est le même chemin, la même voie que les quatre califes après le prophète sallallahu alayhi wa sallam, ils ont suivi la même voie que le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Ils n'héritent pas à leurs enfants et ils prennent l'engagement avec les musulmans de suivre la voie prophétique. Et ils sont des savants, c'est pas des simples savants, mais des savants qui sont à la hauteur par rapport à leur science de dégager des prescriptions à travers leur ijtihad. Ça, c'était les conditions de d'Aïm. Après les quatre califes, le prophète nous a dit alors, c'est pour ça qu'il a dit, la khilafa après moi durera 30 ans. Et les savants, ils ont calculé. Depuis la première année de Abu Bakr radiallahu anhu jusqu'à les 6 mois que Hassan ibn Ali radiallahu anhu il avait pris après il a passé à Muawiya pour ne pas diviser la communauté, ça a été 30 ans en jour et en nuit, comme le prophète sallallahu alayhi wa sallam l'avait dit. Et après, le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit, après ça va passer au régime de le Mulk al-Ad. Comme je dis, le Mulk al-Ad, ça veut dire quoi? Ça vient de le Mulk al-Ad. Ça veut dire que le roi il tient au pouvoir et il retient à cet enfant. Et le premier qui avait basculé, ça veut dire ce régime de Khilafa vers la royauté, c'est Muawiyah ibn Abi Sufyan radiallahu anhu. C'est un compagnon quand même, mais on n'est pas là pour juger les compagnons du prophète sallallahu alayhi wa sallam, mais quoi que ce soit, ça reste, comment dirais-je, pour lui une vision pour soi-disant laisser la communauté regrouper à ce suite. C'est pour ça qu'il y avait ceux qui sont opposés parmi les grands compagnons du prophète sallallahu alayhi wa sallam, et parmi aussi le fils de le petit-fils du prophète sallallahu alayhi wa sallam, Hussein ibn Ali. C'est pour ça d'ailleurs qu'il a été tué ainsi de suite. Mais Muawiyah, avant sa mort, il a appelé les gens à passer le bay'a à son fils Yazid. Ce que les quatre califes avant lui, ils n'ont jamais fait. Mais là, il y a le destin de Dieu, il y a l'épreuve, il y a beaucoup de choses. C'est tout un changement pour qu'on puisse comprendre, parce que si on ne comprend pas l'histoire de l'islam, on ne va pas comprendre d'où viennent tous ces trucs-là, pourquoi, d'une façon un petit peu complexe, la communauté a perdu, sa force, unité, et tout ça. Tout ça, ça vient petit à petit, aussi, les fidèles dans la communauté, il y a beaucoup de facteurs qui ont fait en sorte que le régime, ça change de cette façon. Et après, le prophète nous a dit, après le Mulk al-Ad, et le Mulk al-Ad, néanmoins, sa qualité, et on peut dire c'est la qualité, et il unit la communauté musulmane, pas sur terre. Ça veut dire, il y a un seul roi, on l'appelle comme le prophète l'a appelé, parce que tant qu'il a hérité le régime auprès de son père, il n'est plus khalifa, il est devenu roi. Même si aujourd'hui on lit le khilafa al-Umawiyya, le khilafa al-Abbasiyya. Mais si on veut être vraiment, neutre et comprendre le hadith du prophète, il a nommé, après les quatre califes, tous ceux qui ont venu, ils ont hérité le pouvoir à leurs enfants, ils ne sont plus du khalifa, c'est du roi. C'est pour ça, comme je dis, à travers l'histoire aussi, pourquoi on trouve même la doctrine mu'tazilite à l'époque de l'imam Ahmed, il a été
c'est elle qui dominait. L'imam Ahmad, il a été torturé, il a été éprouvé, il a été puni pour ses opinions qui est contre le Mu'tazilite. Parce que le Mu'tazilite, c'est toute une doctrine, même au niveau de la jurisprudence, le fiqh islamique, c'était catastrophe. Les Mu'tazilites, c'est eux qui ont inventé l'histoire de le Coran, c'est une créature, ce n'est pas les paroles de Dieu. Dieu a créé le Coran, mais ce n'est pas ses paroles. Et l'imam Ahmad, il a été opposé à cette opinion, et c'est pour ça qu'il a subi beaucoup de choses. C'est pour ça ils ont dit que si ce n'était pas l'imam Ahmad à son époque, les Mu'tazilites, ils vont faire un grand problème dans la communauté. Et d'autres opinions qui sont carrément, c'est pas à peine qu'on rentre dans cette histoire, sinon ça va vous étonner carrément. Mais au niveau du régime, c'était ça. Alors aujourd'hui, on est dans la période où là, pour le prophète sallallahu alayhi wa sallam, après que la communauté elle va être divisée en parties, ça devient le mulk al-jabri. C'est quoi le mulk al-jabri? C'est que ça veut dire la personne, il gouverne un territoire, une partie de la terre musulmane, et il devient dictature de cette partie. Aujourd'hui, c'est cela. Ben, aujourd'hui, si vous voyez, on peut dire, voilà, peut-être il y a entre 5 et 10 pieds où il y a les rois. Et les autres, c'est des présidents. Mais en vérité, ce n'est pas des présidents, c'est des rois. Parce qu'un président qui va rester dans le pouvoir jusqu'à ce qu'il ne peut plus parler, ni marcher, ni écouter, ni bouger ses doigts, et c'est lui toujours le président. Ça veut dire qu'elle reste dans le pouvoir jusqu'à la mort, on prépare ses enfants, soi-disant on est dans la République, c'est plus une République. Il faut dire le chat, c'est le chat. C'est pour ça que le prophète, il ne parle pas dans le vide. Parce que là, ce que je dis, ça intéresse les pays arabo-musulmans. L'Europe et les dehors, ce que je suis en train de dire. Mais ça nous intéresse d'une façon ou d'une autre parce qu'on a quand même toujours une relation avec nos pays d'origine. Ne serait-ce que de comprendre ce chapitre à travers notre étude de Riyad Salihin. Mais alhamdulillah, le prophète sallallahu alayhi wa sallam a donné l'espoir que, avant la fin du temps, ça va revenir à la voie prophétique. Avant la fin du temps, ça va venir à la voie prophétique. Mais ce n'est pas comme le Baghdadi. Baghdadi n'a rien à voir avec la voie prophétique. Le Baghdadi, c'est la voie, c'est une autre voie. Hein? Ce n'est pas la peine de te dévoiler, Allah al-Musta'an. Lidhalika huna, al-an, كيف نفهم نحن هذه يعني الأمور وكيف نتعامل معها على وجه الخصوص؟ هنا كما قلت كل واحد من أهل العلم وهم مسؤولون عند الله سبحانه وتعالى المجتهد منهم والمخطئ وكل حسب نيته سيحاسبه الله سبحانه وتعالى لأن خاصة العلماء ils ont une grande responsabilité par rapport à ce sujet-là. Et Dieu subhanahu wa ta'ala jugera chacun quand on sera devant lui par rapport à ses idées. Parce qu'il y en a qui défendent d'une façon parfois radicale la justice des pouvoirs. Aujourd'hui, malheureusement, il y a des savants qui défendent, qui valident, qui donnent une si on peut dire une légitimité au pouvoir dictature qui est en train de dégrader la communauté, qui est en train de gouverner avec d'autres lois que la loi de Dieu subhanahu wa ta'ala et de son messager, alors on est plus dans l'obéissance de Dieu et l'obéissance de son messager. C'est... Par contre, il y en a qu'ils ont des dalils, des preuves, comme quoi, alhamdulillah, les versets coraniques et les hadiths du prophète nous ont bien éclairci le cas. Fa'an Ibn Umar, radiallahu anhu, qu'a le Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ala al-mar'i al-muslimi, al-sam'u wa al-ta'atu, fima ahabba wa kariha, illa an yu'mara bi ma'siyatin,
فإذا أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة. خرجوا البخاري ومسلم. إذا النبي صلى الله عليه وسلم يعطيك الأصل الطاعة على المرء المسلم أن يطيع فيما أحبه أو كرهه، ولكن إذا أمر بمعصية فلا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. يعني مهما كان من أمرك فإذا أمرك بالطاعة فالأصل عليك أن تطيع، وإذا أمرك بالمعصية فلا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. إذن هذا حديث النبي صلى الله عليه وسلم واضح واضح هنا. Alors le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit, le musulman se doit d'écouter et d'obéir, que cela lui plaise ou non, tant qu'on ne lui ordonne pas de désobéir à Dieu subhanahu wa ta'ala. Lorsqu'on lui ordonne de désobéir à Dieu, nul écoute et nulle obéissance. Le moment où l'ordre a été reçu pour obéir à Dieu subhanahu wa ta'ala, on doit obéir. Et quand l'ordre a été reçu pour désobéir à Dieu subhanahu wa ta'ala, ni l'écoute, ni l'obéissance. Parce que là, tu as un ordre devant Dieu et tu as un ordre devant l'autorité. Et c'est à toi de choisir. Et Allah subhanahu wa ta'ala épreuve les serviteurs. Et après, عن عبد الله بن عمر دائما قال كنا إذا بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة يقول لنا فيما استطعتم. بن عمر يدي le moment où nous faisions un pacte d'obéissance d'allégeance au prophète sallallahu alayhi wa sallam, il nous dit, il nous rajoute lui-même selon vos possibilités. Ça veut dire que tu t'obéis toujours selon ta possibilité. Sinon, si quelqu'un t'ordonne à désobéir à Dieu subhanahu wa ta'ala, quoi que ce soit, là, il n'a plus d'autorité. ثم الأحاديث التي يستدل بها يعني الذين يعني يدعون أنه يجب الطاعة ولو من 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 غير يعني العادل من الظالم أو من الجبري، قال من خلع يدا من طاعة لقي الله يوم القيامة ولا حجة له، ومن مات وليس في عنقه بيعة مات ميتة جاهلية. لكن هذا الحديث حتى في ظاهره ليس فيه ما يدل على أن يد الطاعة إذا خلعتها من الفاجر الظالم، أنه ينبغي أن يفهم في سياق الأحاديث والآيات الأخرى من خلع يد الطاعة، يعني من لم يطع الأمير أو مات وهو ليس في بيعته في عنقه بيعة لأمير للمسلمين، هذا ليس في الحديث ما يدل على كيف ما كان هذا الأمير، لأن الأصل أن يكون حاكم المسلمين عادلا، هذا هو الأصل. بمعنى إذا أردنا أن نجمع بين الحديثين الأولين وهذا الحديث، من خلع يدا، نضيف له ما يفصله، من خلع يدا من طاعة لأمير عادل لقي الله وليس له حجة. أردنا أن نبين يعني إيش ما الذي يريد النبي صلى الله عليه وسلم يقول. ثم من مات وليس في عنقه بيعة لأمير عادل مات ميتة الجاهلية. لأنه لا يمكن فصل هذا الحديث عن غيره. وهنا سأعطيكم حديثا من حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه. Alors le prophète صلى الله عليه وسلم dit, celui qui se révolte contre l'autorité rencontrera Dieu le jour de la résurrection sans aucun argument favorable. Et celui qui meurt en n'ayant pas passé le pacte meurt comme on mourait au temps de l'ignorance. Alors le prophète sallallahu alayhi wa sallam disait, celui qui se révolte contre l'autorité, mais il ne nous a pas dit c'est quoi la qualité de cette autorité et son pouvoir. Rencontre Dieu le jour dernier sans aucun argument favorable. Ou bien celui qui est mort
sans passer un pacte d'allégeance à autorité, ça veut dire il est mort comme on mourrait dans l'ignorance. Ça veut dire il est mort, que c'est comme dans l'époque de l'Jahiliya anti-islam. Mais ce hadith-là, on ne peut pas le comprendre comme ça. Hein, on ne peut pas le séparer des deux hadiths qu'on venait de dire. Ça veut dire, le prophète, il veut nous dire en vérité, celui qui se révolte contre une autorité musulmane juste, qui est juste, qui ordonne l'obéissance à Dieu subhanahu wa ta'ala, ce messager, alors celui-là rencontrera Dieu sans aucun argument favorable. Et celui qui vit dans un pays musulman et il n'a pas été fidèle à son pacte avec une autorité musulmane juste, qui n'est pas injuste, qui n'est pas dictature, à ce moment-là, hein, il est considéré, c'est comme s'il est mort dans l'état de l'ignorance. Sinon, on va trouver deux paroles du prophète opposées. Et s'il nous dit de ne pas obéir à celui qui t'ordonne la désobéissance, et s'il te dit tu ne dois pas révolter, tu dois obéir à toute timère. Ce n'est pas possible. D'accord. Pour ça, dans Sahih al-Bukhari, Ali ibn Abi Talib, radiallahu anhu, qala, أمر النبي صلى الله عليه وسلم أنصاريا على سرية فوجد منهم يعني رأى منهم شوية ديال يعني شيء فقال لهم ألم يأمركم النبي بطاعتي وعلي قال فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم بطاعته قالوا نعم بلى أمرنا قال فاجمعوا حطبا فجمعوا الحطب فقال أوقدوه فأوقدوا الحطب فقال عزمت عليكم أن تدخلوا النار وهم بعضهم بدخولها بعضهم كان يريد أن يدخل فقال لهم أحدهم قالوا يعني هلم عليكم يعني شوية بكم قال والله ما تبعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا هروبا من النار احنا لم ندخل الإسلام ما دخلناش الإسلام باش نهربوا بالنار ونجي ندخلوها في الدنيا قال حتى نأتي النبي صلى الله عليه وسلم فلما جاءوا الى النبي صلى الله عليه وسلم ماذا قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم قال لو دخلتموها ما خرجتم منها ابدا الى يوم القيامه لا طاعه لمخلوق في معصيه الخالق اكبين النبي صلى الله عليه وسلم انه في هذا الحديث اخرجه البخاري ومسلم واحمد وابن داود وغيرهم بين فيه النبي صلى الله عليه وسلم انه صحيح هذا الامير امره النبي صلى الله عليه وسلم في سريه في مجموعه من الناس وراحوا لمكان فوجد فيهم يريد هل فعلها ليبتليهم ليختبرهم لكذا فأمرهم بأن يدخلوا النار بعضهم قال كيف يعني نحن هربنا من النار وسندخلها في الدنيا كيف لذلك النبي صلى الله عليه وسلم لو دخلتموها يعني لو أطعتم الأمير ودخلتم النار لما خرجتم من النار إلى يوم القيامة لتعذبون بها إلى يوم القيامة يعني ولا تكون طاعتكم هنا هذه طاعة عمياء لذلك النبي صلى الله عليه وسلم. Alors le hadith c'est Ali ibn Abi Talib a dit le Nabi صلى الله عليه وسلم un jour il a désigné un Ansari, une personne de l'Ansar, à la tête d'un groupe que le prophète صلى الله عليه وسلم a envoyé pour une mission. Et il a trouvé un petit peu entre lui ici, c'est comme s'il ne s'entendait pas beaucoup avec ce groupe. Il leur a dit n'est-ce pas que le prophète صلى الله عليه وسلم vous a ordonné d'obéir à mes ordres ? Ils ont dit oui, bien sûr. Il leur a dit je vous ordonne de ramasser du bois. Ils ont ramassé du bois énorme. Je vous ordonne d'allumer le feu. Ils ont allumé le feu. Et il leur a dit, alors je vous oblige de rentrer dans ce feu-là. Il y en a qui voulaient obéir. Parce que le prophète, il a dit, obéissez à celui que j'ai désigné comme amir sur vous. Un parmi eux, il a dit, mais attendez. Nous apparemment on a embrassé l'islam pour fuir le feu, c'est pas pour rentrer dans le feu. Et leur a dit cette histoire elle doit être levée au prophète sallallahu alayhi wa sallam. Et quand ils sont venus auprès du prophète sallallahu alayhi wa sallam, ils ont dit voilà ce que nous a dit l'émir. Et alors, le prophète leur a dit si jamais vous êtes rentré dans ce feu là, vous sortirez jamais jusqu'au jour dernier. Il sera pour vous une punition que vous serez brûlé jusqu'au jour dernier. Nul écoute
nulle obéissance dans la désobéissance de Dieu subhanahu wa ta'ala, à qui que ce soit. Là, le prophète a mis la règle. Si quelqu'un t'ordonne de désobéir à Dieu, alors c'est une épreuve. Savez-vous, c'est pour ça, quand j'ai cité l'imam Ahmed, quand il a été, comment dirais-je, devant l'épreuve des Mu'tazilites, il y a parmi les savants qui ont lâché. Quand le roi les rassemble pour leur dire, voilà, qu'est-ce que vous en pensez? Est-ce que le livre, le Coran, c'est une créature de Dieu, c'est les paroles de Dieu? Quand ils voient que la punition la présente beaucoup de choses, c'est la création de Dieu, comme l'émir il veut. Pas de souci. Imam Ahmed Ned a été prisonnier, a été torturé. Ses copains, ses savants leur disent, c'est une dérogation. Pour toi, c'est une dérogation. Tu ne peux pas supporter cette torture. Dès lors, c'est une création. Et tu essayes de faire une sorte de ta'wil, comme quoi une création que Dieu a dit, ou quelque chose comme ça. On dit non. Là, c'est... Je ne peux pas faire autrement. Parce que là, il y a la désobéissance des dieux et il y a l'obéissance à comment dirais-je, à cela. Là, comment dirais-je, l'opinion des vrais savants ne regarde pas tel ou tel. Il regarde la satisfaction de Dieu subhanahu wa ta'ala. لذلك في حديث آخر يدل فيه أن النبي صلى الله عليه وسلم جعل الأمير طاعة الأمير في طاعة الله سبحانه وتعالى مهما كان هذا الأمير. لا يهم هذا الأمير ما أين هو، هل قريشي هو أم من آل البيت أم ليس من آل البيت أم فلان أم علان، لا يهم. حتى قال النبي صلى الله عليه وسلم اسمعوا وأطيعوا وإن استعمل عليكم عبد حبشي كأن رأسه زبيبة، رواه البخاري. طوك الأمير العادل مؤمن وإن كان حبشي، وأنا ذاك إذا قلنا حبشي بمعنى إسكلام. Supposons que la communauté a choisi un esclave pour gouverner. Et tant que cet esclave, il est esclave d'origine, si on peut dire, mais il est juste et croyant, on doit obéir. Là, ça répond à ceux qui disent que l'autorité il doit être parmi les Qurayshites, pas parmi les Qurayshites, il doit être parmi la descendance du prophète. Le prophète, avant sa mort, il a été capable de désigner quelqu'un de sa descendance. Mais il ne l'avait pas fait. Si c'était, comment dirais-je, l'autorité était liée à la descendance du prophète, le prophète, il a été capable de le désigner avant sa mort. Il y avait ses petits-fils. Du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Il y avait ses cousins, prophète sallallahu alayhi wa sallam. Il y avait même son oncle, Abbas ibn Abd al-Muttalib. Mais le prophète sallallahu alayhi wa sallam voulait que ça se choisit, c'est parmi les choses que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a laissées aux compagnons. لذلك تعرفون الأصل تعرفون في نظام الديمقراطي هذا الذي يعتبره البعض كفر، الأصل أول من بدأ بالديمقراطية بمفهومها الصحيح هو الإسلام. نتحدث بمعنى الديمقراطية بمعنى أن يكون الناس يختارون من يقودهم بكل حرية. لذلك تجد الصفة التي اختار بها أبو بكر ليس هي نفس الصفة التي اختار بها عمر، ليس هي نفس الصفة التي اختار بها عثمان، وليس هي نفس الصفة التي اختار بها علي. كان المسلمون يعني يختارون لهم كامل الحرية في الاختيار، وكان عبد الرحمن بن عوف أول من أعطى النموذج في الآن ما نفعله الآن من انتخابات. إنه مع كامل الأسف، ولو كان هذا الصوت الآن يعني تقريبا أصبح يعني ميتا
لأنه الناس الذين كانوا يدافعون عنه الآن تخلوا كمو ديريج ils ont jeté l'éponge parce qu'ils ont vu que ça ça vaut plus rien du tout que l'intikhabat c'est haram. On entendait ça à certains moments. Là maintenant ça, depuis le fatwa de l'année avant-dernière de Cheikh Al-Fawzan, parce qu'il y en a parmi, malheureusement, il y a des gens que leur référence est une seule direction. Les autres références, même s'il s'agit de notre prédécesseur, non, non, l'essentiel, tant que ce chir-là, il n'a pas validé, c'est pas valable. Là, c'est l'imitation aveugle. C'est pas basé sur. C'est pour ça, regardez, quand le prophète Sam est décédé, il n'a pas laissé une règle politique. Il a laissé le choix à ses compagnons. Vous êtes assez grand, vous êtes capable de gérer l'État. Ça y est, moi je vous ai donné, comment dirais-je, la feuille de route. Débrouillez-vous. L'essentiel que vous devez vivre dans une société juste, stable, où tout le monde vit en paix. Il a laissé parmi eux les chrétiens, les juifs, il aura donné le sens général. Il n'aura pas donné 1 plus 1 égale 2. Parce qu'à dit que le prophète, elle est décédée, tout de suite, les compagnons se regroupent à Saqifat Bani Saïda. Saqifat Bani Saïda, je ne sais pas ce qu'ils ont fait au pèlerinage, aujourd'hui, ils l'ont rendu comme un jardin. C'est dommage qu'ils n'ont pas laissé cet endroit qui est, comment dirais-je, le premier endroit et la première réunion où les musulmans ils ont voté pour celui qui va prendre le relais après le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Il n'est pas loin de la mosquée du prophète sallallahu alayhi wa sallam, à peine 500-600 mètres. Alors, les Ansar, ils se sont regroupés à Saqifat Bani Saïda pour dire, voilà, le prophète il est mort, alors c'est qui va prendre le relais après? Bah, apparemment, il y a encore à cette époque-là, il y a encore ce qui s'appelle Muhajir Ansar. Bon, on parle encore de le Muhajirin, ça veut dire ceux qui ont venu de la Mecque, et l'Ansar, ceux qui résident de Morbihan. Mais quand Omar ibn Khattab, il rejoint l'assise, et les négociations, et il veut lire Omar ibn Khattab leur dire, voilà, nous ne parlons plus de le Muhajir Ansar. Parle-nous du meilleur parmi nous, qui que soit. On ne parle plus, c'est fini, Muhajirin Ansar, ça c'est fini. Ça c'est la première année de l'Hijra. Mais maintenant c'est fini. C'est pour ça qu'il leur a dit le meilleur parmi nous. Donc le prophète il est mort, il est satisfait de lui, il nous a conseillé toujours. Et tout le monde le qualifiait comme le meilleur, c'est Abou Bakr. Et moi je donne l'allégeance à Abou Bakr. Et tout le monde dit, ah bah c'est vrai, il a raison. Voilà une règle. Et à cette époque-là, regardez, on est à Médine, à peine Médine et la Mecque. Il n'y a pas encore ni l'Égypte, ni l'Irak, mais il n'y a que Médine et la Mecque. C'est tout, les deux villes principales de l'islam. Mais il y a quand même une discussion. Les compagnons du prophète, ils n'ont pas dit, mais attends, il y a les petits-fils du prophète. Il y a le Hassan, il y a le Hussein. Il y a son oncle, Abbas. Il y a son cousin et son gendre, Ali ibn Abi Talib. Non, non, non. Là, le prophète, il ne l'a pas. Il ne veut pas que ça sera une royauté. Non. Le prophète, ça veut dire que ça sera quelqu'un le meilleur dans son temps. Ça y est, Abou Bakr radiallahu anhu a pris l'allégeance. Le moment où Abou Bakr radiallahu anhu, lui aussi, après 2 ans, il va décider. Il aura laissé le choix de lui. Faites ce que vous voulez. Ali ibn Abi Talib, Uthman, pas mal de... Ils ont dit, non, regardez, t'as quand même fait un énorme travail, et tu sais que tout le monde, regarde, comment dirais-je, obéit à ton ordre, ne nous laisse pas comme ça, parce qu'on a besoin d'une personne, tu nous indiques une personne qui va continuer sur le même chemin que toi. Alors, allez, laissez-moi tranquille, je ne veux pas prendre ça avec moi en quittant ce bas monde. Débrouillez-vous. Ils ne veulent pas. Et après, il les a appelés. Ben, comme je dis, à ce moment-là, à peine, voilà. Ce qu'ils sont, 1 million, 2 millions, même pas. Un par un.
Ali ibn Abi Talib l'a appelé, il a fait une réunion individuelle avec lui, un entretien individuel. Uthman ibn Affan, un entretien individuel. Amr ibn al-As, Abdurrahman ibn Auf, et ainsi de suite. Il leur dit, alors, Omar ibn Khattab, il leur dit, alors si vous ne voulez pas, hein, je vous présente moi, Omar. Si vous êtes d'accord, alors, ils ont dit, c'est bon, on est d'accord. Omar ibn Khattab, il n'était pas au courant que c'est lui qui a été choisi. Quand Abu Bakr Adela est décédé, hein, Ali ibn Abi Talib, il a pris la feuille à Abu Bakr Adela Anho, il leur a dit, à vous de voir, moi je, tant que vous voulez quelqu'un qui va être vraiment toujours dans le même chemin, alors je vous indique Omar. Et Omar ibn Khattab, quand il a vu, il a pas voulu. Il a dit non. Jusqu'à ce que vous voyez avec les gens, est-ce que les gens sont contents ou non? Jusqu'à ce que les gens ils ont validé à la mosquée, après Omar ibn Khattab a pris les gens. Omar ibn Khattab a fait son travail. Quand Omar ibn Khattab va quitter ce moment de lui aussi, il y en a même qui ont commencé à anticiper à la royauté. C'est pour ça que quand Omar ibn Khattab a été tué, parce que lui il a été assassiné, faisant ça de Soba, si vous connaissez l'histoire, il a été assassiné par Ibn al-Mujam, une personne a dit à Omar ibn Khattab, voilà, désigne Abdullah ibn Omar, ton fils, il est parmi les grands faqih et les grands symboles. Il a dit, dis-toi, je sais que ce conseil, tu ne cherches pas la face de Dieu. Ça ne se fait la famille de Omar que je prends ce fardeau de votre responsabilité devant Dieu. Il a appelé son fils, il a dit, même si les gens te désignent, moi je t'interdis de prendre la responsabilité après moi. Et après les compagnons lui aussi l'ont dit, tu fais comme Abou Bakr, tu nous désignes quelqu'un. Je dis, je désigne personne. Et ils ont essayé avec lui, il a désigné 6 personnes. Il leur a dit, pour moi, je qualifie ceux qui sont responsables, ceux qui sont capables. Abdurrahman ibn Auf, Ali ibn Abi Talib, Uthman ibn Affan, tel, Abu Talha, et ainsi de suite. Il leur a dit, vous les 6, choisissez parmi vous l'un de vous. Les 4, après le décès de Omar ibn Khattab, les 4, ils ont laissé le, comment dirais-je, la négociation entre Ali ibn Abi Talib et Uthman ibn Affan. Les 4, ils ont dit nous, Abdurrahman ibn Auf, Abu Talha et les autres. Donc vous savez, c'est très important de connaître cela. Et à ce moment-là, Abdurrahman ibn Auf était l'intermédiaire. Il leur a dit, voilà, maintenant, Ali ibn Abi Talib, Uthman ibn Affan, on doit choisir entre vous. Savez-vous, le seul point, ils sont tous la même chose, mais ce sont tous des grands savants, des grands compagnons, du grand. La question que Allah subhanahu wa ta'ala a facilité à Abdurrahman ibn Auf pour qu'il tranche, il leur a posé une question. Il leur a dit, c'est qui parmi vous, c'est quoi? Il leur a dit, c'est quoi le programme de chacun de vous? La même chose. Parce que le programme, c'est quoi? C'est ta'at Allah ou ta'at Rasul, obéir à Dieu et obéir à son messager. Mais le point où il y a, aujourd'hui on parle du programme, n'est-ce pas? Programme à gauche, programme à droite, extrême gauche, les verts, les jaunes, les bordeaux, je ne sais pas quoi. Ça, il faut lire les programmes, parce qu'on ne va pas choisir la personne par rapport à sa tête, et par rapport à ce qu'il va le faire, à ce qu'il présente, ses engagements. C'est comme ça, c'est pas parce qu'il est tel ou il est tel, non, voilà. Il se peut qu'il soit musulman, il a un mauvais programme. Surtout ici. Oui, c'est un musulman. Mais quand on voit son programme, pas rien pour nous. C'est pour ça, Abdurrahman ibn Affan, il leur a posé une question. C'est très bien. Il leur a dit, c'est qui parmi vous qui va suivre la même voie que les deux avant lui? Abu Bakr. Ils ont dit tous oui. Mais Ali ibn Abi Talib, il a dit, j'ai une des conditions.
C'est quoi la condition? Il a dit, je ne serai pas obligé de suivre leur voie, hein, comme ça 100% dans l'imitation aveugle. Si le contexte m'oblige de faire, de changer la vie d'Abu Bakr ou la vie de Omar dans certaines choses selon le contexte, je le ferai. Uthman, il a dit non. Moi, je ne changerai pas. Hein, même s'il s'agit de la propre opinion d'Abu Bakr ou d'Omar, je ne sors pas de, de cette opinion. Là, c'est le point de... Qu'est-ce qu'il a fait Uthman ibn Affan, Abdurrahman ibn Auf? Il a toqué les portes de Médine, porte à porte. Il a consulté les femmes, les vieilles, tous ceux qui sont pubères. Les versions nous racontent jusqu'à ce qu'il est monté dans les montagnes pour consulter les bergers. Le berger avec son troupeau, il est parti le consulter. Il a dit, regarde, voilà le programme de Uthman, voilà le programme de Ali. Il prend la feuille avec lui, il a noté Uthman, Ali, il coche. Alors tant que Ali il veut ça, oui. Uthman il veut ça, oui. Oui, non, oui, non, non, non. En fin de compte, il a trouvé les voix de Uthman. Ils sont plus nombreuses que les voix de Ali. Ils ont annoncé que c'est Uthman qui a gagné. Avant que l'Europe connaisse la démocratie, connaisse les votes, connaisse les programmes, connaisse tout ça, ça a été les premières années de l'IGR. C'était à peine... mais pas Vanigère. Oui. C'est pour cela, comme on dit aujourd'hui, quand on parle de c'est qui est capable et c'est qui n'est pas capable, mais on ne tient plus cette feuille de route. Parce que même aussi, les musulmans, ils ont responsabilité. Et ceux qui disent aujourd'hui, non, voilà, il va être choisi aveuglément comme ça, non, pas du tout. Il n'y a rien qui est tracé dans ni la Sunna ni dans le Coran. Il n'y a rien qui est tracé dans ce domaine de la politique. Par contre, c'est quelque chose qui est très important, normalement. Dieu il a détaillé l'héritage, par exemple. Il a parlé de zakat, il a parlé de monnaie. Mais il n'a pas parlé de comment choisir un responsable. Pourquoi? Parce que le contexte, ça change. Le temps, ça change. Il y a beaucoup de choses. Mais l'objectif, ça ne change jamais. L'objectif, c'est quoi? C'est de choisir quelqu'un qui va stabiliser la nation. Qui va veiller pour l'unité de la nation. Qui va veiller pour la paix de tout le monde, la nation. Qui ne va pas s'incliner ni vers les blancs, ni vers les noirs, ni vers les riches, ni vers les pauvres. Ni... Qui va mettre les choses pour lui la même distance vis-à-vis de tout le monde. Qui ne va pas veiller pour renforcer, comment dirais-je, le côté nationalisme, ni le côté origine, ni le côté social. Ni... Non, c'est une feuille de route. C'est pour ça, pas rentrer dans le... C'est la même chose que quand on cherche dans le Coran, est-ce que l'alcool est interdit? Oui. Est-ce que la cigarette est interdite? Non. Oui, mais c'est écrit nulle part dans le Coran. Oui, mais l'objectif est écrit dans le Coran. C'est quoi l'objectif? Tout ce qui fait mal à la tête, tout ce qui rend ivre, quel que soit produit, ou pilule, ou injection, ou liquide, ou... Si le pain te rend ivre, pour toi c'est interdit. Parce que l'objectif c'est quoi? C'est de protéger cinq choses. Savez-vous, moi je peux vous dire, je suis convaincu à un pourcentage très important que il y a les pays occidentaux qui appliquent la charia plus que certains pays musulmans. Mais si vous comprenez avec moi, ça veut dire quoi charia? Parce qu'on est que croit que charia, que c'est du compliment, c'est du lapidé, c'est de ça, c'est... Vous comprenez rien du tout celui qui croit que le charia, c'est du côté la main. Ça, c'est un détail, des détails, c'est vraiment, c'est beaucoup plus loin d'arriver à ce niveau-là. Et ça veut dire, c'est quoi charia? Charia, c'est tant que
L'autorité préserve cinq choses. Sharia est venu pour préserver cinq choses. Tant que l'âme de la personne est préservée, sa religion est préservée, ses biens sont préservés, sa dignité il est préservée, sa descendance est préservée, on est dans un régime de Sharia, même si ce n'est pas musulman. On est dans un régime du Sharia, même si ce n'est pas musulman. Vous pouvez me dire, vous êtes en train de dire n'importe quoi, l'imam. N'est-ce pas? Oui. Quand on part aujourd'hui dans un pays, soi-disant, en parenthèse musulman, tu as une crise, AVC, qu'Allah le préserve, ou je ne sais pas quoi, tu tombais par terre. Tu vas trouver un gros problème, tu vas trouver. Même les gens qui passent dans la rue, ils vont croire que si tu as le droit de faire du cinéma, ou bien ça ne m'intéresse même pas, ils passent à côté de toi jusqu'à ce que tu creves. Oui. Supposons qu'il y a un musulman qui dit, mais qu'est-ce qu'il a celui-là? Peut-être il a un problème. Quand il va chercher à appeler les SAMU, ça n'existe pas déjà chez nous. Quand il va chercher à appeler les pompiers, alors s'ils arrivent, c'est bon. Ça veut dire ils ont vérifié que ta personne d'identité est fils de quelqu'un. Si ta personne d'identité n'est pas fils de quelqu'un, crois-moi, tu vas crever, ils ne vont pas arriver. Alors, et ça, c'est ceux qui passent à côté de toi, ils n'ont pas volé ton portable, ton porte-monnaie. Parce que tu ne bouges plus. Croyez-moi, je veux dire la vérité. Et ça arrive déjà. À ceux qui ont un certain accident, qui passe de, et il va passer 3000 km d'ici à Al-Jazeera, tranquille. Dès qu'il rentre chez nous, ça lui arrive un accident, il va voir le pays musulman. Alors ici, ni tes biens, ni ton âme, ni ta dignité, ni ta religion sont préservés. Ici, quand un chien tombe par terre, la première personne qui va passer, qu'est-ce qu'il a? Allô? Tu vas trouver que tu comptes peut-être moins de 5 minutes, tu vas trouver les SAMU, il vient pour sauver le chien. Je ne parle pas d'un être humain. Où est la charia alors? Ici ou ailleurs? Croyez-moi. Il y en a qui n'ont pas de papier ici. Ils ont accès aux soins que ceux qui ont les papiers et la mutuelle, ils n'ont pas le droit à accès. N'est-ce pas? Si, si. Il faut qu'on soit clair. C'est ça la charia. C'est pour ça que je veux dire, le grand dalil, il est où de là? Pourquoi le prophète il a envoyé ses compagnons à Al-Habasha? Quand leur religion et leur bien et leur dignité et leur âme et leur descendance, elle n'est pas préservée. À la Mecque, à son époque, à la Mecque, avant l'immigration, il les a envoyés où? Il les a envoyés en Éthiopie. Qu'est-ce qu'il y a en Éthiopie? Il y a un roi chrétien. Mais qu'est-ce qu'il a fait ce roi chrétien? Il a préservé les cinq. Quand le prophète a assuré que ces cinq choses seront préservées en Éthiopie, il a dit à ses compagnons, allez-y, qu'est-ce que vous attendez ici? L'objectif, il est là. C'est là-bas. Votre religion, votre âme, vos biens, vos dignités, vos descendants se sont préservés. Pour ça, aujourd'hui, il faut qu'on sache. Ça veut dire quoi, Sharia? Et après, Allah subhanahu wa ta'ala jugera chacun selon ça veut dire son intention et selon ça veut dire ses œuvres, bien évidemment. Je crois que c'est déjà ça, subhanahu wa ta'ala. Alors, comme je dis, même si sur le sujet ça nous intéresse pas au niveau de notre contexte, mais on a essayé de faire un petit peu une liaison pour comprendre cette relation entre les fidèles de la nation et les autorités, quoi que ce soit. Alors, tant qu'il y a cette relation de préserver, les cinq éléments qui s'appellent le maqasid sharia, ce que le sharia est venu pour préserver, à ce moment-là, il faut faire en sorte que, on peut dire, on est beaucoup plus à l'aise de vivre notre religion, parfois dans des pays, entre parenthèses, qui ne croient pas
à la religion et à Sharia, il la pratique quand même. Et les piliers qui croient en Dieu et ils ne pratiquent pas la Sharia dans ce sens-là. Il reste les minutes pour après l'adhan, c'est ça? C'est bon, on peut rappeler. Ah, très bien, alors désolé. Je voulais vous rajouter une parole de l'imam Ibn Al-Qayyim dans ce sens-là. Savez-vous, l'imam Ibn Al-Qayyim, dans son ouvrage, I'lam al-Muwaqqi'in, il a résumé le sens de Sharia dans une phrase qui devait être étudiée normalement avant d'étudier quoi que ce soit dans la religion. Cette parole de l'imam Ibn Qayyim, tout celui qui veut étudier surtout la théologie musulmane dans son sens global, quand on parle de la théologie musulmane dans son sens global, le hadith, le tafsir, le fiqh, ainsi de suite, il doit d'abord analyser et étudier cette parole. Qu'est-ce qu'il dit l'imam Ibn Qayyim? Il a dit « Al-Shari'atu asasuha wa mabnaha » Écoutez bien. Al-Shari'atu asasuha wa mabnaha ala tahqiq masalih al-ibad fil ma'ad wal ma'ash. La religion est fondée et construite, c'est-à-dire la construction de cette religion sur la réalisation de l'intérêt des gens, l'ibad. C'est pas que les musulmans. Il est venu la religion pour réaliser les intérêts des gens et c'est bas ainsi que dans l'au-delà. Voilà le grand objectif. Et il y a des éléments pour réaliser ces intérêts. وهي عدل كلها ومصلحة كلها ورحمة كلها وحكمة كلها فما خرج عن العدل إلى الجور وعن المصلحة إلى المفسدة وعن الرحمة إلى ضدها وعن الحكمة إلى العبث فليس من الشريعة ولو أسند إليه كل ما خرج عن العدل وعن الرحمة وعن المصلحة وعن الرحمة وعن الحكمة ليس من الشريعة ولو جئت بنص القرآن هذا نص القرآن لم تفهمه لأنه لا يمكن أن يكون هناك نص في القرآن ولا في السنة يأمر بالظلم أو يخرج عن المصلحة أو يخرج عن الرحمة أو يخرج عن الحكمة إذا جئت بنص في القرآن أو بنص في الحديث يخرج عن هذه القواعد الأربعة فأنت لم تفهم هذا النص رجعوا أبغينا دي الإمام الخيب لست غوليجيون يبازي على الأخصور لا جستيس لانتغي أبسولو جنرال للرحمة لميزيريكود إلى ساجس إبن القيم دي كنتوني tout ce qui sort de la justice à l'injustice et de l'intérêt à son opposé et de rahma à son opposé aussi et sort de la sagesse, il n'est pas de cette religion, même si on essaie de ramener un texte coranique ou prophétique pour l'intégrer dans la religion, mais il est opposé à la justice, il est opposé à al-Rahma, al-Maslaha, al-Hikma. Pour ça, chaque chose qu'on doit faire, il doit passer par les quatre filtres. Si il est bloqué dans un filtre, c'est pas de la religion. Je dis, même si tu ramènes un verset coranique pour me dire oui, mais le Dieu il dit, oui c'est vrai, mais tu n'as pas compris ce que veut Dieu subhanahu wa ta'ala voulait dire là-dedans. Parce que vous le savez, le Coran ou le Hadith, il y a des textes catégoriques et des textes conjectuels. Et les textes qui sont conjectuels et sont plus de 90% dans la salle. Ceux qui sont catégoriques, ils sont pas assez nombreux. C'est ça qui a engendré la divergence entre Abu Hanifa, ou Malik, ou Shafi'i, ou Ahmed, ou Saïd, ou Sufyan, ou Tahiriya, ou. Sinon, pourquoi il y a cette divergence? Parce qu'il y a une façon. Pour ça, l'imam Ibn Al-Qayyim, il a étudié tout cet héritage.
Mursil, l'imam Ibn Qayyim, c'est le huitième, c'est le grand élève de l'imam Ibn Taymiyyah. Septième, huitième siècle de l'Hijra. Il a étudié tout ça. Il a sorti un livre qui s'appelle I'lam al-Waqi'i. Informer ceux qui signent au nom de Dieu. Il les informe. Faites attention. Avant de signer quoi que ce soit et de dire quoi que ce soit, tu dois avoir ces éléments. De la prière, des ablutions, de la prière, au jeûne, au pèlerinage, à la politique, à l'économie, ou tout ce que vous voulez. Tu vis dans un contexte musulman ou non musulman, tu as les quatre filtres. Si tu veux vivre ta religion, avec connaissance. Sinon, croyez-moi, la plupart des choses, on fait la plupart des choses aveuglément. Parce que j'ai lu deux pages dans un livre, ça y est, je crois, ça y est, j'ai compris la charia. C'est très important à savoir, mentir au nom de Dieu. C'est pas normal. Parce que quand tu rends quelque chose licite et en base il est illicite, ou bien illicite et à la base il est illicite, là tu es en train de mentir au nom de Dieu. Parce que Allah al-Qadir, le faqani yakum afiqi, nous sommes la recherche du Seigneur, j'ai un abad de salih et la moussahid, que l'on y alima la ilima yuqa ala l'ubar, qu'il y en a fait ma'alama l'uzid na ilima, que l'on y alima la recherche du Seigneur, alhamdulillahi rabbil alamin.